Kardom don marletum la se pinia pore tum ka chethan bonje la ke Ladakh long alam opsak se tum chethan on po etum news lang no pong te theglong chi hatumi malom ben se tame hadak Ladakh long se tame soluk sodak atumon ke jap a hiring tangra khadak police atum pen ka chepho meke kai ka duk kawelo asila ke kopi poloma podang te halada tum se tame state ke hang hem prek nang jipu isilo point isilo la pen isia point na bang ke lang tum six schedule nang popu nitu ma phan sita me inglong a society posi tribal side posi nitu ma long le nitu me thang a phan ka chirai kom je phan ke nitu ma phan sita me six schedule nang pinang popu serang tum government along pen protest sigedam ta ni ilitum thek ponong ji sonam wangchuk la ke adak pen ka chi thang plong bang pulo inut alang li innovator la pen ke philanthropist la selitum thek ponong ji alang li puthak se 3 idiots film se tami ka se marlo Amir Khan atum se tami alang li ke claim puthak alang li long pen inspiration long ponsi se alang li se tami kedam tang ni pen se tami ka protest lok alang li penak an protest lo ke choche jun je pen se fasting pen se alang li protest lo se tami inud bak alang ke thetum se ingim dam hak ka bang ave Seta minona bang ke apia bang ke piloma bang thada ka protest atum pinangan atum ke krep atum dolo posipu kithi an bak ta dolo posipu la bang solam theklong sinon bang ke protest bang ke hur chudulo sila bang solong nona phi sona mang chuk sita melang li fasting sita meng ton koklo ko people of long ten non ke violence che mandelo aposi ne ke violence apan ke support unde posipu itum hemprek hang nang six schedule hang nang sita me ka che thenga che chok me ke kai pen kali posipu apos chalang sami inton koklo nona bang ke asila bang so protest pen a jok nona bang geli tum report hek ponong lo Bangphli tum ke apran nam lo posipu Bangphli tum ke apran nam lo la pen ke bang chok ner ke 80 so se mun tum ke arenga hu solo police atum sitame Bangphli ke batum ke arenga hu solo posipu ko pi poloma bong telang tum protest hearing tang lo barricade san sitame tet dak de lo la sitame genji protest pusamen earphone la puson sitame ang ring do jot news salong pinanga na dimong thek pon long sitet dak de lo la pena jok ala da ko piloma bong te BJP le along BJP office do hala BJP office sitame me kai chok ko pi polo bong te government phan aning ka ching samse pusipu kacop bai kacong thuye por athe pi polo bong te election aprang ke alang tu manifesto long si tar pontan lo pusipu six schedule ki PG la pen ke hempre ki PG phan je Ladakh atuma phan particularly Ladakh atum han si thik pivet pusipu alang tuma kemang plasi che tokpon ang lo sitame election hai data phige ko piluma bong te alang tu mi thang akemang pen che direct plot pusipu alang tu mi thang alam chak pen sui phit labang so po se hadak ra tu maning punglo la pen ajok hadak office san sitame me kai chok de lo la pen ke apran ke dam sami bang plinang klang lo non bang ka reng hu bi solok se bang chok ner kep la an jo lasi itum lang nam lo bang te theklong je history ke aprang ke la Ladakh sitame Jammu and Kashmir alu sidolo sitame nona phia bang ke union territory si nang paman delo hala bang sot ke la tum sitame aninga rong pro lo ye union territory nang pipo pu pena jok sitame nona phia bang kalang tum chichini lo je bukali ilitum elong le yong se cherai kom ji pulo tang te itum methang state nang ji la pen ke six schedule ajakong nang ji pualang tum same non si ka chichini na alang tum same non ne lo ke mang ke penanar ji dinglo sitame non si phung dudlo lalo la si athi people ma bang le tum ka duka we same chini ji Ladakh central beni tuma phan dak nang control on e jong se tuman six schedule jong sang pilo pang te long le ajakong an ke la ke tuma long si do lablo tuma council long se li tum long sitame non itu six schedule area lo posi long le ajakong an ke la ke ma jok sitame nang semar piun elo ituma long ma si do lablo council hen lo long le hem phulo ajakong an ke lang tum si do lablo piniar ni li tum karbiang long keng sang phan long le PG pipe la ke kona lo bang te council tum along se ajakong dulu la pen chini dun lo council la tum mondor la tum ke chini dun lo kumar phan si long le ke pima ki pipe ma ke alang tum ni tum chini dun de puthi ba ma si un elo la ke athe pon ma bang te long le hem phuga lang tum pen nak lo posi ke jor ke nam kaddu ka we si tame alang tum long si le pu kagos putro kaddu ka we ka se mar ke lar long an si tame la helo dona tum pinia ni hadak Ladakh lo atum si tame Ladakh ki satum si tame ka chehang ngaret bang ke la sila bang so lang tum kache hang along mona bangga soluk sodak hawa luchoklo sitame alang tum lang damlo pangte tarik throani Oktober tarik throgalang tum kache siktang dolo je alang tum government atum benching wai pu piluma pangte haladak penangan organization do LAB do lapen ke KDA po sitame do le apex body polo LAB ke lapen ke KDA bang ke Kargil Democratic Alliance po sipu labang so asong atum alang tum central government ben kaching ki je phan tarik thok che pathik elo sitame labang so chingki ke che than thia prang si hulustura bang ke nang dudut lol soluk sodak atum mon bang ke nang dupok lo lasi
government central government atum men ke piloma bang te alam chaket pike alang tum hinia so na bang ke pachunun posipu setame state la pen 6 schedule ke piun e posipu alang tum hanjong si ki pilo tribals atum alang tum tribals polo hadak 3 lakh population do la pen tribals der ladak long ke do tum ke apos alang tum hanjong si pilo plo tang te itum india long same tribals ko anedo ko ana khaine do halatum tanang hang prang pomo pike la stami seluk soda to mondo ko posipu la posi la hinia bang nang chedon hunelo setame nang tum sakuri nang ji poposi nang tum thang public service commission nang ji puo posi la bang nang pachun po la pen isia bang ke ko piloma bang te lang tum sit hini nang ji posipu lok sabha sit hin non ke siwela la sila setame hini nang ji posi lang tum mang pono la bang setame nang pachun po posipu la si chingki che thana setame non ma klar dak bang la lo 6 schedule bang ke piun e posi lang tum bang non bang ke putulo lalo la bang so pena jok si non bang ke suluk soda ka tum mona bang ke nang do koklo aselang tum people se me thang public service commission nang ji pulom upload tang te ha da gari so e jang tum aphan ke sideline joy ti pusipu sakuri along punon ajab long punon alang tum ke long dunde jobless unemployed ke ong suk kalilo pusipu aphai ha da gari so e jang tum sitame la posi ni tum aphan same nang lang ponang ji aposi non ke nang tum nang lang pon thek thelo aposi non ke ni tum phan separate public service commission nang pinoi punon ni tum long le asam long sitame do APSC do pen kapre long BPSC do bihar jobo test tame jola poson dak thak lang tum same separate nang po pusipu lalo plodang te tum me thang che sophon po pusipu lahai sakuri kawe ka chongda da thai we ka duk kawe sitame pusialang tum pen mang ponlo lalo lasi non ke bang jilang ani sinili na update pon thubom po ko an copy ko an se upgrade no ma sitame non amar bang ke apran ke dam tum sitame dolo areng hu ke so dum same dolo me thanga ja kong ka che hanga jok 6 schedule alang tum ka chang yo setame pinia ni ning du bang la loi tum kar bia tum long bang ke kelong tang lo kelong tang sitame tum utilize sector lo ajak kong ta dolo itum ke 6 schedule mena power ke piluma bang te longle ajak kong ke cheng si ke longle ajak kong tang te pinia ni etum ke labang so power am ta utilize sector lo dona tum kar biang long rat etum kaduga vestame chini nang ji ele tum council utilize sector lo labang so ajak kong an sitame longle aron an ke la ke tum thang si che pene po che tok po che se mar po lan chot takalilang pinna an kapre kalong sito me sitame dolang sitame ki cheng si number 1 kenang sot na ke itu melong le do nang ji poposi 6 schedule la long number 1 ke la han lo long le la han do na tum la se pinni ni check man la se than ban chopo kardom